Bangsa Yahudi adalah bangsa yang paling tamak, rakus dan haloba terhadap kehidupan dunia dan takut mati. So kita baca dahulu ayatnya, nombor yang ke-96 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. Terjemahan makna ayat, wala tajidannahum, dan sungguh kamu akan mendapati mereka, ahrasan nas ala hayah, manusia yang paling haloba, paling tamak dan rakus kepada kehidupan dunia, seloba-loba manusia kepada kehidupan di dunia. Wa minal ladzina asyraku, bahkan mereka lebih haloba dan tamak dan rakus terhadap dunia daripada orang-orang musyrik. Yawaddu ahaduhum, masing-masing mereka ingin, lau yu'ammaru 1000 sanah, agar dipanjangkan umur, diberi umur 1000 tahun. Wa ma huwa bimuzahzihihi minal azabi ay yu'ammar, padahal umur yang panjang itu sekali-kali tidak akan menjauhkannya dari azab Allah. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan. Jadi poin yang ke-20, Allah memberitahukan kepada kita bahawa bangsa Yahudi adalah bangsa yang paling tamak. Tamak itu bahasa Arab ya. Tamak, ta mim ain, diterjemahkan dalam bahasa Sanskrit haloba. Melayu combine-kan Arab dan Sanskrit. Jadi apa? Hebat ya. Tamak, haloba, dua bahasa jadi satu.
Luar biasa ni ya. Tama' itu ya halauba itulah. Rakus. Jadi dalilnya inilah ayat 96. Wala tajidannahum, tajida kamu, daripada wajada yajidu, kalau kamu tajidu, asalnya tajidu. Kemudian di sini ada lam dengan nunun taukid. Lam berbaris di atas, nun ada sabdu. Itu to emphasize. Dua di situ, lam dengan nun, untuk menyatakan betapa halubanya, betapa kamu akan pasti kamu akan menemui, mendapati, menjumpai. Nah, itu pasti ya, sesuatu yang pasti. Wala tajidannahum. Hum di sini merujuk kepada mereka, yakni orang Yahudi. Ini satu berita dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam waktu itu, kamu itu rasul. Tapi kemudian ya maksudnya ialah bagi umatnya sepanjang masa hinggalah hari ini, hingga hari kiamat. Wala tajidannahum ahrasan nas. Ahrasa bentuk superlatif dari hirsun. Ha baris di bawah, ra baris mati, sad dua di hadapan. Hirsun. Nah, superlatifnya ahras. Ahrasu. Wazan af'al. Maknanya mereka amat sangat haluba. Ahrasan nas dibandingkan dengan manusia yang lain ala hayah, kehidupan dunia. Hayat, Allah menggunakan kalimah nakirah, indefinite word, menunjukkan am. Okay. Dan hayatin di sini menunjukkan bahawa ketamaan mereka itu terhadap kehidupan dunia tanpa mengambil kira baik atau buruk, halal atau haram. Jadi hayatin maknanya mereka tamat terhadap dunia tanpa mengambil kira undang-undang syariat ataupun undang-undang negara, masyarakat. Tidak ambil kira sama ada kehidupan itu, harta itu didapati dengan cara halal ke atau haram. Semuanya mereka ambil semua. Itu kalimah hayat menunjukkan mereka tak ambil kira sama ada baik atau buruk, halal atau haram, dengan cara apapun juga. Itu kalimah hayatin dalam bentuk indefinite word, nakirah. Jadi inilah salah satu karakter buruk orang-orang Yahudi, bangsa yang paling serakah terhadap dunia. Bahkan keserakahan mereka itu lebih teruk dibandingkan dengan orang-orang musyrikin. Wa minal ladzina asyraku. Kenapa begitu? Mereka lebih teruk, bahkan melebihi tamak mereka terhadap dunia daripada orang musyrikin. Nah, kalimah ini sebagai taubih. Allah condemn sikap mereka itu. Allah menempelak, Allah menghina mereka kerana sikap tamak mereka yang keterlaluan terhadap dunia dan segala isinya. Mereka ini ahlul kitab. Mereka ini ahlul ilm. Mereka ada pengetahuan, berbeza dengan orang-orang musyrikin. Keterangannya di sini ya, di atas tu. Orang-orang musyrikin, kalaupun mereka tamak, haluba terhadap dunia, kerana mereka tidak percaya kepada hari kebangkitan. Dan hidup mereka hanya semata-mata untuk dunia ini saja. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Orang-orang musyrikin, mereka tidak mengenali kehidupan ini, melainkan kehidupan
dunia sahaja. Yang mereka tahu hanya yang nampak saja, yang zahir. Sedangkan akhirat mereka tidak tahu. Sebab mereka orang-orang musyrikun, tidak mengetahui akan adanya hari kebangkitan. Oleh itu orang-orang musyrikin menjadikan dunia ini sebagai matlamat hidup mereka. Apa jua yang mereka lakukan semuanya hanya untuk dunia. Itu orang musyrikin. Hidupnya memang matlamatnya hanya semata-mata untuk mendapat keuntungan duniawiyah. So, kalau pagi-pagi jumpa pun good morning, morning. First question keluar dari mulut mereka apa? Sudah makan? Okay. Jom kita makan. Lanci kalau tak macam ini kami tak makan. Itu kehidupan orang musyrikin lah. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Mereka hanya tahu kehidupan dunia ini yang zahir saja. Sedangkan akhirat mereka tidak mengetahui. Kamu tu ahlul kitab. Okay. Semestinya sikap kamu itu berbeza dengan orang musyrikin. Tetapi malah justru kamu wahai orang Yahudi, walaupun kamu ahlul kitab, malah lebih serakah, lebih rakus terhadap kehidupan dunia dibandingkan dengan orang-orang musyrikin. Kamu itu orang-orang yang beriman kepada kitab Allah. Kamu itu orang-orang yang beriman akan adanya yaumul jaza, hari pembalasan. Maka seharusnya kamu tidak tamak seperti orang musyrikin. Jadi firman Allah ini merupakan satu taubih, taqri'. Allah menempelak, menyelar, Allah condemn sikap mereka itu. Nah, sekarang kita rujuk pada diri kita lah. Kita dalam kurungan Ahlul Quran. Jangan ditiru itu sifat tama' Yahudi terhadap dunia dan segala isinya. Orang mukmin bekerja mencari karunia Allah hanya semata-mata mentaati perintah Allah. Karena Allah memerintahkan kita untuk bekerja keras mencari karunia-Nya. Banyak ayat, umpamanya kalau kita rujuk surah 67, surah Tabarak, ya. Pada ayat yang ke 15, surah 67 ayat 15, Al-Mulk or Tabarak, ya. Ayat 15. Sila baca ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Itu ayatnya. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan bumi ini mudah bagimu untuk hidup di atasnya, untuk mencari rezeki Allah. Oleh itu maka berjalanlah di segala penjuru dunia bagi mencari karunia Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, surah Al-Jumu'ah,
surat 62 ayat yang ke 10 ke? Kita rujuk ayatnya. Ayuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. So kalimah wabtaghu itu, wabtaghu min fadlillah. Maka apabila salat Jumaat itu sudah selesai ditunaikan, maka apa? Bertebaranlah keluar kamu dari masjid dan wabtaghu min fadlillah. Apa maknanya? Dan carilah dari karunia Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau nak mendapat karunia dan rezeki dari Allah, jangan tinggal di masjid. Selesai salat, bertebaran di atas muka bumi, bukan bertebaran dalam masjid mencari corner-corner tertentu di bawah kipas ataupun aircon. Untuk apa? Tidak kan? Fantashiru fil ardh. Jadi kalaupun orang rajin salat, itu tidak mungkin rezeki dan karunia Allah jatuh ke riba dia tanpa dia usaha. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah menemui dua orang yang ada dalam masjid. Beliau perhatikan kenapa dua pemuda ini selalu dalam masjid hari-hari. Macam mana dia orang makan dan minum. Akhirnya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu menemui mereka. Ditanya, siapa kamu ini? Aku heran, kamu hari-hari ada di masjid, macam mana makan dan minum? Siapa sebetulnya kamu ini? Kata mereka, kami adalah mutawakkilun, orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Jadi walaupun kami tidak mencari rezeki Allah, kami bertawakal ala Allah. Bila bertawakal ala Allah, tentu Allah akan bagi rezeki. Apa kata Umar radhiyallahu anhu? Hai saudara, inna samaa la tumtiru zahaban wala fiddah. Saudara, sesungguhnya langit tidak pernah menurunkan hujan emas dan perak. Sebenarnya kamu ini bukan orang-orang mutawakkilun, tetapi sebenarnya kamu orang-orang mutawakilun. Lepas waw itu ada alif. Kalau tadi mutawakkil maknanya yang bertawakal. Tapi di sini mutawakilun, mim ta waw ada alif. Mutawakilun apa maknanya? Pemalas. Kata Umar, kamu orang yang bukan mutawakkal. So konsep tawakal, kama qala Rasulullah SAW, mafhum sebuah hadis. Kalau kamu benar-benar bertawakal kepada Allah, coba kamu tiru seekor burung. Di pagi hari ia keluar dari sarangnya, lalu dia terbang entah ke mana mencari the bounty of Allah. Dan di petang hari, pagi tadi dia keluar dalam keadaan perutnya kosong. Bila petang hari dia balik ke sarangnya dalam keadaan perutnya penuh, kenyang. Kalau kamu benar-benar bertawakal, kamu tiru seperti seekor burung itu. Jadi tidak cukup hanya dengan menadah kedua tangan memohon kepada Allah rezeki. Tidak ada yang dianugerahkan rezeki seperti itu kecuali Allah bagi tahu pada kita dalam surah Maryam, yaitu Maryam alaihissalam yang tinggal di mihrab Masjidil Aqsa. Mengherankan Nabi Allah Zakaria kan, dari mana kamu mendapatkan makanan ini? So Maryam kata min indillah. Hanya Maryam alaihissalam
Itu satu mukjizat tentu saja. Dan yang kedua, yang dapat makanan tanpa usaha hanya meniup apa? Seruling saja ke apa? Piramli dengan kawan-kawannya. Zup, dia tiup-tiup, tiba-tiba datang. Hanya ada dalam film aja. Tidak ada salat yang terus mendapat uang ringgit cash kecuali salat jenazah. Betul tak? Ya, lepas assalamualaikum, assalamualaikum, ada tak orang yang akan menghulur envelope? Itulah satu-satunya salat lepas salam dapat cash. Salat jenazah kan? Salat lain tidak ada. Kadang-kadang bukan hanya uang cash, dapat kain pelikat dan sebagainya. Jadi sekali lagi, orang mukminin apabila keluar dari rumahnya untuk mencari the bounty of Allah, kerana mentaati perintah Allah. Sebab kita dianjurkan untuk tidak menadah tangan kepada orang lain. Sebaliknya, kama qala Rasulullah, tangan yang di atas lebih baik daripada di bawah. Dalam Al-Quran banyak ayat anfiqu, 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 wa atuz zakah, atuz zakah. Tidak ada terima zakat, wahai orang-orang yang beriman, terimalah zakat. Ada tak ayat macam itu? Ada tak? Tidak ada. Yang ada ialah encouragement untuk menginfakkan harta. Orang mukminin bila mencari rezeki Allah, the bounty of Allah itu, kena mentaati Allah. Maka setiap langkah ia mencari rezeki Allah direkod oleh Allah. Fahuwa fi sabilillah. Mafhum sebuah hadis Nabi dengan beberapa orang sahabat lalu menemui ada seseorang yang sedang mencangkul atau bercocok tanam lah, ya, di ladang dia. Lalu seorang sahabat memberi komen, ya Rasulullah, seandainya tenaga dia digunakan untuk fi sabilillah ini. Waktu itu mungkin baginda menuju ke medan perang. Apa kata Rasulullah? Mafhumnya lebih kurang, sekiranya hamba Allah itu dia bekerja keras dengan cangkulnya itu untuk menyara dirinya dan keluarganya dan tidak minta-minta pada orang lain, fahuwa fi sabilillah, maka dia pun sedang ada pada jalan Allah. Jadi agama kita menganjurkan umat Islam untuk menjadi manusia yang cergas dan cerdas dalam mencari the bounty of Allah, untuk menyara keperluan diri sendiri dan keluarga. Banyaklah ayat dan hadis Rasul ya tentang encouragement untuk bekerja keras. Lalu yang lebihnya itu dari keperluan diri dan keluarga, kalau sudah cukup saraan itu, tentu ada lebih. Dan yang lebihnya ini infakkan, diagihkan, dibagi pada orang lain yang memerlukan. Perhatikan banyak ayat, antara lain surah 63 ayat yang ke-10. Allah berfirman, surah Al-Munafiqun ayat yang ke-10. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya ahadakumul maut. Ila akhiril ayat, hingga hujung ayat. Wa anfiqu, itu kata kerja perintah. Dan setiap fi'lul amr, kata kerja perintah, amnya menunjukkan lil wujub, hukumnya wajib. Wa anfiqu, infakkanlah oleh kamu. Min ma, tengok, min litab'id, sebahagian saja dari apa yang kami rezekikan kepada kamu sebelum
Okey, sebelum apa? Kematian mendatangi salah seorang di antara kamu. Jadi kita diperintah untuk mencari karunia Allah, penuhi keperluan diri dan keluarga, yang lebih itu diinfakkan fi sabilillah. Apa jua yang kita infakkan pada jalan Allah, pada jalan yang diridhai oleh Allah, ya sekali-kali tidak akan hilang. Yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Sila rujuk surah 8 ayat 60. Suratul Anfal ayat yang ke-60. Di tengah-tengah ayat itu ya perintah dari Allah kepada orang-orang mukminin untuk menyediakan i'dad, persiapan apa juga yang kita mampu mengadakannya bagi menggerunkan musuh. Nah, tentu saja ia perlu pada infak, pengorbanan setiap individu muslim, dimotivasi untuk menginfakkan hartanya dalam rangka i'dad. Lalu Allah menyatakan di tengah-tengah ayat, cari kalimah wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Terjemahan makna itu apa? Dan apa saja, apa jua yang kamu infakkan pada jalan Allah, pasti niscaya Allah akan membalas, mencukupkan. Yuwaffa ilaikum, dan sekali-kali kamu tidak akan dirugikan oleh Allah. Berapa banyak ya balasannya dari Allah? Ada jawabannya dalam surah Al-Baqarah 261. So, tadi itu perintah. Okay. Kemudian pada Al-Baqarah 261 Allah segera memberitahukan rewardnya tadi. Pasti Allah akan membalas, mencukupkan kepada kamu itu. Berapa banyak yang akan Allah, subhanallah, mereka. Baca ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Baqarah 261 ya. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un alim. Inilah dia satu encouragement dari Allah. Perumpamaan orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah, katalah RM1. RM1 akan jadi RM7. RM7 times berapa? 100, isn't it? Jadi berapa? Subhanallah. Ada mana-mana institusi keuangan di atas muka bumi ini yang boleh bagi dividen 700%? Tidak ada. Anda baru dapat berapa? SBSN, Asnita, Asniti, berapa? 700. Itu pun 7 hari Anda senyum. Baru 700. We have no reason untuk tidak buat investment in the bank of akhirat. No reason. Right? Dividennya even more than 700%. Kerana Allah wasi'un, maha luas karunia-Nya. Alim, Allah mengetahui siapa di antara kamu yang menjalankan, yang melaksanakan ayat itu dengan penuh ikhlas, dan siapa di antara kamu yang kedekut. Jadi yang lebih sekali lagi kita infakkan. Banyak hadis-hadis Rasul yang menggalakkan untuk infak. Ada lagi mafhum sebuah hadis. Apabila manusia going to die, bila nak mati ni, manusia akan mengatakan, hartaku, hartaku, hartaku.
Wahai Bani Adam, sebenarnya hartamu itu hanyalah satu apa yang sudah kamu makan. Dan yang pasti kamu buang esok pagi. Kejap lagi kita makan, esok pagi pasti buang. Berapa lama dia remain di perut? Itulah dia rezeki kamu. Apa yang kamu makan, yang pasti esok pagi kamu buang. Dimanapun Anda akan ambil dinner malam ini, berapapun harganya, esok pagi pasti dibuang. Kalau Anda tidak buang, Anda akan call dokter. Dok, something wrong with my stomach lah. Dan harganya mungkin lebih mahal untuk bayar dokter. Ya Rabb, itulah di dunia. Keduanya, apa yang kamu pakai? Dari pakaian, baju, kasut, kendaraan, dan rumah. Yang pasti ia akan reput. Walaupun pakaian branded pakaiannya, Masya Allah, berapa harganya? Yang penting branded, orang tak tahu kalau beli mungkin di bandel, reject shop, orang tak kisah. Yang penting branded, dahsyat. Atau beli di Bandung barangkali ya. Yang penting branded. Kasut, kasut apa namanya? Bali ke Beli ataupun apa namanya? Itu harganya berapa kasut Beli itu? Oke, mungkin ribuan. Dia di tapak kaki, pijak apa-apa. Lama kelamaan dia akan repot. Ketayapnya 2 ringgit aja, tapi di atas dari kepala. Murah aja 2 ringgit, tapi di atas. Ada orang yang pakai letakkan kasut harga yang 1.000 di atas kepala dia. Kalau ada memang pasti masuk sinar pagi. Something wrong with him katanya. Baik. Yang pasti semua dunia ini yang kita pakai akan reput. Bahkan tuan dan puan rumahnya pun akan repot ke akan reput. Akan keriput lama-kelamaan. Demikian dunia itu. Dan hartamu yang ketiga, ma anfaqta fi sabilillah. Itulah harta kamu yang sebenar-benarnya. Apa yang kamu infakkan, belanjakan pada jalan Allah. Itulah dia sebenar-benar harta kamu. Kerana Allah akan menggantikannya, membalasnya dengan balasan yang luar biasa dan kekal. Rekan-rekan, ada lagi satu ayat. Allah akan membalas, membeli whatever yang kita infakkan fi sabilillah dengan bayaran yang luar biasa. Dalam surah yang ke-9 ayat 111, surah At-Taubah. Apa bunyi ayatnya? Allahu Akbar. Inna Allah ashtara minal mu'minina. Apa dia? Anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Ila akhiril ayat. Subhanallah. Apa yang kita infakkan fi sabilillah, Allah akan bayar dengan apa? Syurga. Allah bayar dengan syurga. Subhanallah. Padahal yang kita infakkan berapa, tapi Allah akan purchase. Bi anna lahumul jannah. Ayat ini sungguh subhanallah menarik perhatian orang-orang yang beriman hingga mereka tidak akan kedekut. Mereka tidak akan menjadikan manusia yang tamak terhadap dunia. Sebaliknya, ketika mereka mencari dunia, sebagiannya untuk mereka buat investment di akhirat nanti. Sementara orang Yahudi, ahrasan nas ala haya, mereka hanya dihimpun saja. Berapa lama dunia ini akan dinikmati? Ketamaan orang Yahudi ini nampak
yawaddu, mereka tadi menginginkan, ahaduhum ayyu'amla wa yu'ammara alfasanah. Ini nampak ketamaan mereka. Mereka mengharapkan, menginginkan supaya hidup mereka panjang hingga berapa tahun? 1000 tahun. Antaranya kerana tadi untuk memperturutkan ketamaan mereka terhadap dunia. Keduanya, sebenarnya sebagai ahli kitab, mereka tahu bahawa apa yang mereka lakukan itu amat sangat buruk dan akan berakibat mendapatkan kemurkaan dan azab Allah di akhirat. Lalu mereka bercita-cita, berkeinginan untuk hidup long life 1000 tahun. Hingga kata mereka, makin lama hidup, makin panjang hidup, mungkin dia akan terlepas daripada azab Allah. Itu semuanya khayalan, amani. Kerana mereka tahu, kerana mereka ahli kitab, mereka tahu yang mereka buat itu salah. Tapi kerana ketamaan tadi, haloba itu mendominasi mereka, lalu mereka menganggap dengan panjangnya usia itu boleh terlepas daripada hukuman akhirat. Itu semuanya amani, omong kosong. Nah, orang mukminin menjadikan kehidupan dunia sebagai tempat untuk bekerja, dan antaranya dijadikan dunia sebagai tempat untuk bercocok tanam istilahnya, ya, yang akan ia petik buahnya nanti di akhirat. Saya ingin merujuk surah 28 ayat 77. Surah Al-Qasas. Nah, inilah dia guideline dari Allah bagi orang-orang mukminin khususnya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Ini guideline dari Allah. Cari dunia, tetapi jadikan ia sebagai alat untuk mencari kebahagiaan hidup di mana? Di akhirat. Wabtaghi, dan carilah oleh kamu fima atakallahu daral akhirah, melalui karunia yang Allah anugerahkan kepada kamu kebahagiaan hidup di akhirat yang kekal abadi. Maka itu orang mukminin bila mencari rezeki, ada lebihnya, segera dia buat, dia belanjakan pada jalan Allah. Soal itu kan ada satu hadis, ya, di mana orang-orang kaya di kalangan para sahabat, mereka telah membolot banyak pahala sehingga menjadikan ada jealousy timbul dari para sahabat yang miskin. Ya Rasulullah, kawan-kawan kami yang kaya, mereka telah membolot semua pahala. Kita orang tidak dapat pahala melainkan sedikit saja. Apa maksud kamu? Ialah kalau mereka salat, kami juga salat. Kalau mereka puasa, kami pun puasa. Tapi apabila mereka menginfakkan hartanya pada jalan Allah, kami tidak ada kemampuan, tidak berupaya. Ini menunjukkan mereka dapat pahala lebih banyak dari kami, ya Rasulullah. Ini jealousy yang halal ini. Lalu apa kata Rasulullah? Kalau begitu, mau tak kamu sekalian kalau aku ajarkan sesuatu dan kamu amalkan, niscaya kamu akan dapat pahala sama dengan mereka. Baiklah ya Rasulullah, apa dia? Baca tasbih, tahmid, tahlil dan takbir. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Gembiralah para sahabat. Lalu mereka pun segera mengamalkan. Keesokan pagi datang lagi dalam keadaan wajah yang
merungut lagi. Ada apa lagi yang tak kena ni? Ada apa lagi, kata Rasul. Ya Rasulullah, saudara-saudara kami yang kaya itu pun, mereka pun juga bertasbih, bertahmid, bertahlil, bertakbir macam kita juga. Mereka pun buat apa yang kami buat. So akhirnya kami pun tertinggal lagi di belakang mereka. Rasulullah pun dengan senyumnya lalu membaca ayat, dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Itu adalah karunia Allah yang Allah anugerahkan kepada sesiapa yang dikehendakinya. Jadi kalau ada saudara kita dianugerahkan Allah harta yang lebih daripada kita dan selalu diinfakkan fisabilillah, boleh kita jealous. Ya Allah, seandainya saya macam dia, saya akan buat apa yang dia buat. Dengan niat itu saja pun sudah direkod as a good deed. What more kalau terus melaksanakan. Ini jealousy yang boleh. La hasada illa fitnatain, kama qala Rasulullah. Tidak ada hasad. Haram hukum hasad itu kecuali dalam dua keadaan. Satu, orang yang diberi kefahaman oleh yang membaca Al-Quran, diberi kefahaman oleh Allah yang benar tentang Al-Quran, lalu dia mengajar orang dan mengamalkan Al-Quran itu. Kita yang tidak tahu boleh jelas pada dia. Yang kedua, orang yang dianugerahkan Allah rezeki, lalu dengan rezeki itu dia infakkan, mudah dia menginfakkan hartanya. Kita yang tak punya, subhanallah ya Rabb, seandainya saya macam dia, saya akan buat apa yang dia buat. So kamu pun dapat pahala. Tapi orang yang macam itu jarang ya. Orang kaya menginfakkan hartanya jarang-jarang. Kadang-kadang. Tak ramai. Kecuali orang yang beriman. Orang yang beriman, sama ada ketika ia senang atau susah, tetap sebagian kecil dia akan allocate untuk diinfakkan fi sabilillah. Inilah karakter orang yang bertakwa, calon penghuni syurga. Allah menyatakan dalam surah 3 134. Sudah hafal kan ayat itu? Ya? Sudah, alhamdulillah. Kalau boleh hafalkan mulai ayat 133 itu hingga 136, fahami, aplikasikan. Pada ayat 133 Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita bahawa syurga, keampunan Allah dan syurganya yang seluas langit dan bumi itu disediakan untuk siapa? Bagi orang yang bertakwa. Uiddat lil muttaqin. Siapa mereka orang yang bertakwa? Apa ciri-ciri dan sifat mereka? Ayat 134 apa? Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Inilah karakter yang pertama, yaitu orang-orang yang apa? Sentiasa apa? Membelanjakan hartanya, sama ada semasa dia senang atau masa dia kekurangan hartanya. Tetap dia akan mengalokatkan. Sarra dengan penuh gembira. Dharra dia sendiri sedang memerlukan, tapi tetap kalau dia sedang memerlukan, dia akan kurangkanlah kepentingan diri dan keluarganya. Okey, dari budget yang RM1 10 sen tetap dia akan keluarkan untuk diinfakkan fi sabilillah. Inilah sifat pertama calon penghuni syurga. Nah, setelah membaca ayat ini kita harus segera melaksanakan. Coba bandingkan apa yang kita makan, apa yang kita pakai dengan apa yang kita infakkan fi sabilillah. Mana yang lebih banyak? Saya tak perlu jawaban sekarang juga, tak perlu. Hanya sekadar renungan. Okey, mana lebih banyak? Allahu akbar ya kalian. Kita tak ada alasan untuk kedekut dan bakhil. No reason. Semuanya milik Allah. Gunakan ia di ketika kita mampu mengawalnya, kerana satu masa mungkin Allah akan tarik.
Fa'ala kulli hal balik kepada ayat ini. Jadi sebagai seorang mukmin, ahlul Quran, dalam konteks kehidupan dunia, hendaknya kita mengikuti dustur Allah dalam Al-Quran. Saya mungkin tidaklah diterlaiskan ayat-ayat Al-Quran tentang kehidupan dunia mengikut persepsi Al-Quran. Sebab Al-Quran dusturul hayat, system of life. Pasti akan ada ayat-ayat bagaimana Al-Quran menilai dunia ini. Nah, penilaian kita terhadap kehidupan dunia mesti Quranik. Jangan mengikut penilaian standar yang digunakan pakai oleh orang Yahudi misalnya. So, Anda bacalah ayat-ayat Al-Quranul Karim tentang persepsi Al-Quran terhadap kehidupan dunia ini. Banyak ayatnya dalam Al-Quran. Antaranya di dalam surah 57 ayat yang ke-20 itu antaranya lah. Ayat yang mulia itu menjelaskan kepada kita tentang persepsi Al-Quran terhadap kehidupan dunia. Apa bunyi ayatnya? I'lamu, bukan a'lamu, i'lamu. Jadi kalau ada alif pada satu kalimat di awal, dia tak ada vowel kan? Macam mana bacanya? A ke atau I atau U? Anda cari huruf yang ketiga, alif, ain, lam. Bila huruf yang ketiga baris di atas atau baris di bawah, maka alif dibaca di bawah. We pronounce it dengan kasrah. Tapi bila huruf ketiga baris di hadapan, kita baca baris di hadapan. Jadi di situ i'lamu, bukan a'lamu. Nah, itu kaedah dalam masalah. Apa bunyi ayatnya? I'lamu annamal hayatud dunya, apa dia? La'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal wal aulad. Pas tu? Kamathalil ghaith yu'jibul kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati azabun syadid wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Kemudian illa wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Inilah salah satu ayat yang membimbing kita untuk membetulkan pandangan, world view, persepsi kita terhadap kehidupan dunia. Kehidupan dunia itu hanya 5 saja. Yang pertama tadi la'ibun. Apa itu? Main-main. Kedua apa? Lahbun. Sendagoro yang melalaikan. Ketiga, hanya zinatun. Yang keempat, saling bangga membanggakan antara kamu satu dengan yang lain tentang dunia. Dan yang kelima, hanya sekedar apa? Setelah tadi watakathurun fil amwali wal aulad. Dan jadi kehidupan dunia itu seperti itu. La'bun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun. Kata para ulama, ini ada hubung kait dengan stages marhalah kehidupan manusia. Usia berapa kita selalu main aja, tak ada penat. Usia berapa tu? Kanak-kanak. Anda tak ingat ke pernah jadi kanak-kanak? Tak ingat ya? Main aja kerjanya. Usia berapa ya? Hingga usia berapa tu kanak-kanak? 6 tahun, 7 tahun. Setelah itu baru yang kedua apa? Walahwun. Sudah tidak main. Yang seronok aja, keseronok. Yang melalaikan. Hanya seronok saja. Petang balik sekolah main basikal dengan kawan-kawan. Basikal. Cari burung,
Dululah masa di kampung macam-macam. Seronok aja di kampung kan. Main guli itu dan ini. Nah, itu sudah usia dia 6 tahun barangkali ke 12. Kan? Kalau sudah 12 ke atas wazinatun sudah mula bergaya. Sudah mula kemana-mana bawa sikat. Rambut selalu pakai gel terus. Pokoknya selalu usia remaja. Wazinatun. Semuanya nak branded, nak trendy. Itu usia manusia. Barangkali kita sudah lupa ya, alam itu. Zaman anda barangkali pakai Yankee ke apa-apa, saya tak tahu lah. Zaman Popeye kan lain. Masa itu nak bergaya aja, zinatun. Okay? Lepas itu sehinggalah kita belajar tamat sekolah ataupun universiti. Yang berikutnya baru apa? Wa tafakhurun bainakum. Tafakhur sudah mula. Engkau kerja di mana? Universiti mana? Berapa gajimu? Kereta apa engkau pakai? Bangga. Dari basikal ke motosikal ke kereta, apalagi berikut? Hanya sekedar tafakhur. Tafakhur, berbangga-bangga. Dan yang terakhir, bila kerja akan menghimpun harta. Bukan begitu? Wa takatsurun fil aulad. Dan fil amwal wal aulad, harta dan anak-anak. Itu ada hubungan kaitan dengan kehidupan manusia. Lalu akan ada endingnya hidup ini. Okay? End of the end ada 2 saja tempat di akhirat. Imma azabun syadid, atau yang kedua apa? Wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Hidup memang menyeronokkan. Bila hujan turun, tanah jadi subur, tumbuhlah berbagai tumbuh-tumbuhan yang menghijau, lama kelamaan dia akan menguning kan. Warna daun itu akan berubah jadi warna kuning, lepas itu coklat, lepas itu kena angin sikit, masuk angin kan, terus dia tumbang. Demikian hidup manusia. Dan di akhirat ada 2 keadaan. Sama ada azabun syadid, na'udzubillah, mendapat azab yang pedih, atau yang keduanya apa? Mendapat keampunan dari Allah dan keridhaan Allah. Jadi rekan-rekan, inilah salah satu ayat dalam Al-Quran tentang persepsi Al-Quran menilai kehidupan dunia. Kita sebagai mukmin mesti sama persepsi kita terhadap dunia. Dan fikirkan, apa dia end of the end dari our life. Dia ada 2 saja tempat. Di sana itu natijah dari apa yang kita buat. Ada 2. Azabun syadid wal a'yadzu billah, atau mendapatkan maghfirah dan ridwan Allah. Ja'alanallah, yakni semoga Allah menjadikan kita termasuk golongan orang yang akan mendapatkan keampunan dan keridhaannya. Amin. Tapi bergantung segala-galanya pada masa sekarang. Oleh itu, apapun karunia yang Allah berikan pada kita, gunakan untuk mencapai kebahagiaan yang kekal abadi di sana. Jadi umat Islam ketika mencari rezeki Allah tidaklah dijadikan sebagai matlamat. Kama qala Rasulullah, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini hanya tempat apa? Mazra'ah, bercocok tanam. Dan nanti hasilnya akan dipetik di sana. Okay? Jadi jangan meniru karakter orang Yahudi. Orang Yahudi bercita-cita ingin hidup panjang, usia yang panjang. 1000 tahun waktu itu orang Arab, pada masa itulah orang Arab bilangan yang paling besar hanya 1000. Orang Arab tidak tahu waktu itu. Lebih dari 1000, kalau sejuta disebut beribu-ribu-ribu. Karena mereka tidak tahu. Jadi itu yang maksimum lah bilangan. Nah, orang Yahudi menginginkan mereka hidup usia yang panjang. Nah, yang menurut mereka bila usia panjang dapat terlepas dari hukuman akhirat. Karena kesalahan-kesalahan mereka yang mereka lakukan, lalu kesalahan itu nanti akan dilupakan oleh Allah. Na'udzubillah min dzalik. Okay. Ingat bahawa lamanya hidup seseorang di atas muka bumi ini tidak akan terlepas
lepas daripada azab Allah dan hukumannya. Karena tidak ada manusia yang hidup kekal abadi di dunia ini. Dalam surah 21 ayat yang ke-34, Allah ada berfirman apa di situ? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld. Afa in mitta fahumul khalidun. Surah 21 ayat 34. Betul? Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld. Kami tidak pernah menjadikan seorang manusia sebelum kamu yang hidupnya kekal abadi. Diikuti dengan ayat berikutnya, ayat yang ke-35. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Jadi usia kita manusialah pada amnya ingin sekali hidupnya apa? Usianya panjang. Itu keinginan. Tapi anda perhatikan dalam ayat yang sedang kita baca surah Al-Baqarah 96, ada kalimah yu'ammar. Yu'ammar selalu dalam bentuk majhul. Bina majhul yang pasif. Tidak ada kalimah yu'ammir. Mim baris di bawah tidak ada. Sentiasa dalam bentuk majhul. Ini menunjukkan apa? Usia atau umur itu ada pada tangan siapa? Ada pada tangan Allah. Usia dan umur itu fully controlled by Allah. Kita tidak punya kuasa untuk memperpanjang atau memendekkan usia kita. Itu kuasa Allah. Isunya hidup ini bukan panjang atau pendek usia itu. Pendek atau panjang, kalau orang itu buat baik, maka dapatlah apa yang dijanjikan Allah melalui lisan Rasul, kebaikan. Kalau dia melakukan kesalahan, dia akan mendapat balasan setimpal dengan kesalahannya. Yang penting bukan panjangnya usia, tetapi bagaimana menggunakan usia. Saya akan baca mafhum sebuah hadis. Nabi menyebut, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Orang yang terbaik di antara kamu ialah orang yang usianya panjang, lama hidupnya, dan amalannya sentiasa baik. Amalan solehnya sentiasa bertambah-tambah. That is the best of you. Orang yang dibagi oleh Allah usia yang panjang dan sentiasa amalan solehnya makin bertambah-tambah. Kemudian lawan kepada orang itu disebut wasyarrukum. Orang yang paling jahat di antara kamu ialah man tala umruhu wa sayyi'a amaluhu. Atau kama qala Rasulullah SAW. Orang yang dianugerahkan Allah usia yang panjang tetapi amalannya makin apa? Makin jahat. Tua-tua keladi-keladi. Berapa kali keladinya? Sekali ke dua kali? Makin tua, apanya yang menjadi? Saya tak tahu. Na'udzubillah. Jadi usia itu bukan panjang dan pendeknya. Yang penting apa? Dalam satu hadis, mafhum sebuah hadis, saya tak ingatlah rawinya, tapi mafhum sebuah hadis, nanti pada hari kiamat, sebelum seseorang itu dengan rahmat Allah masuk ke dalam syurga atau neraka karena kekufuran, kesyirikan dan kesalahannya, masing-masing akan ditanya oleh Allah 4 pertanyaan. Di antara 4 pertanyaan ini, wa'an umrihi, dan tentang umurnya, bagaimana ia menghabiskan usianya. Yang pertama tentang masa muda. Oke, bagaimana kamu melalui masa muda? Oke, Anda tak pernah muda ya? Nah, lupa gitu. Bayangkan kalau masih ada album lama, buka. Macam tak kenal, ni I ke katanya. Dia pun tak kenal. Cucu tanya, Opa, who is she? Look like you. No, dia my twin. My twin dia kata. Ataupun dia kata my friend. Tapi look like you. Sound like yours. Yes, tapi not mine.
Barangkali. Malu kita kalau tengok ya. Masya Allah. Ya Rabb. Kadang-kadang penting juga kalau untuk mengingatkan disimpan album lama tu. Tapi kadang-kadang bila tengok album lama nak balik pula. Masya Allah. Rasa masih muda lah. Tiru macam aku katanya. Astaghfirullahaladzim. Kadang-kadang ada baik ya, kadang-kadang tidak. Just depend pada kita. Sometimes will encourage kita, sometimes discourage. Taib. Ya Allah, masa muda. Kedua, masa hidup. Ketiga, ilmu. Apa yang kamu buat dengan ilmumu itu? Mengajak orang kepada kebaikan, amal ma'ruf nahi mungkar ke? Okay? Atau kamu menipu pelanggan, itu semuanya ada rekodnya. Taib. Ada juga ilmu macam mana nak menipu pelanggan kan? Ada. Ada tok gurunya lagi. Sini mat aku ajar kau macam mana nak cheating pelanggan. Dia terror rupanya. Na'udzubillah min dzalik. Yang keempat, apa dia? Hartanya. Untuk harta dua pertanyaan. Min aina iktasabahu? Dari mana ia mendapatkan sumber pendapatannya? Dan kedua, kemana dan bagaimana ia membelanjakan? Wa fima anfaqah. Nah, jadi yang punya harta ni bersedialah. Okay. Saya selalu buat analogi saya di mana-mana saya beritahu lah. Katalah saya seorang cikgu masuk ke kelas, saya banyak bawa buku, lalu saya bagi masing-masing murid saya. Dan buku saya ada yang nipis, dah lama lagi buku. Ada murid yang dapat buku yang tebal dan baru. Maka kata murid yang dapat tebal, tengok mat, buku aku tebal dan baru. Ini tandanya cikgu sayang pada I. Yang cikgu bagi you tu dah lah nipis, dah lama pula bukunya. Katanya kawan. Datang cikgu Sofwan, datang lagi. Murid-murid sudah dapat buku semuanya? Sudah. Sekarang cikgu arahkan kamu baca buku yang ada pada tangan kamu. Nanti cikgu tanya apa isi buku itu. Siapa yang demam? Siapa yang senyum? Yang dapat buku tebal, astagfirullah. Demam dia. Nak ditanya setiap, every single word di dalam buku itu. Kalaulah diumpamakan orang yang dianugerahkan harta yang banyak, di sini dia senyum. Okay? Bahawa dia kata Allah sayang pada I. Sebab apapun yang I buat, anything I touch, dia turn into gold. Itu dia. Yang you ini I tengok hidup susah dari dulu. Di akhirat nanti, every single cent dari harta yang Allah anugerahkan pada kita akan diminta pertanggungjawaban. Every single cent. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Are we ready or not to answer nanti di akhir? Renung-renungkan. Jadi cari harta sebanyak mungkin, tetapi jadikan modal untuk buat investment. Seperti Abdurrahman bin Auf. Rakan-rakan tahu tak, dalam hadis Abdurrahman bin Auf termasuk salah seorang dari 10 para sahabat al-mubashshiruna bil jannah yang telah mendapat confirmation dari Rasul bahawa dia akan dimasukkan dalam syurga. Abdurrahman bin Auf. Tapi apa kata Rasulullah? Abdurrahman, kamu akan hanya masuk ke dalam syurga setelah rakan-rakan kamu berada di dalam berapa puluh tahun? 40 tahun mereka di dalam, baru you masuk. Menangis. Menangis begitu. Kenapa? Kamu kan banyak uang, banyak harta. Di Switzerland ada, di Manila ada, di Argentina ada, di Zimbabwe pun ada, di Johannesburg ada, di Labuan ada, di Dubai ada, banyak harta. Menangis. Sudah dapat confirmation
dari Nabi that you are going to be admitted into paradise. Hanya kena lambat. Kita ada tak confirmation dari Rasulullah? Tapi confident betul nak masuk syurga. Hanya sekedar apa? Amalannya dengan harta itu. Hanya bagi pisang, itu aja tiap Jumat. Tiap Jumat mesti dia bagi pisang ke masjid. Itu saja. Berapa ringgit lah. Mudah-mudahan bukan hanya pisangnya yang sampai ke masjid. Tuannya juga diharap sampai ke masjid lah. So kadang-kadang ada pisangnya aja, tuannya tak ada. Ya kita bimbang nanti pisang yang masuk surga nanti. Itu aja yang kita. Jadi sekali lagi, mari kita merenung ya. Untuk apa usia yang panjang kalau kemudian na'udzubillah wasayyi' amaluna. Maka mohon kepada Allah keberkatan. Allahumma barik li fi umri, ya Allah, berkatilah dalam usia dan umur saya ini. Mohon kepada Allah. Ya Allah, jadikanlah hari ini lebih baik daripada hari semalam. Siapa yang hidupnya hari ini lebih baik dari hari semalam, itulah orang yang berjaya. Siapa yang hidupnya hari ini sama dengan hari yang semalam, itulah orang yang merugi. Siapa yang hidupnya hari ini worse than yesterday, itulah orang yang celaka. Na'udzubillah. Hari-hari kita harus melakukan muhasabah. Surah 59 ayat 18 Anda boleh rujuk. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Surah Al-Hasyr 59 ayat 18. Nanti hafalkan ya hingga hujung ayat. Sudah hafal kan? Alhamdulillah. Dari ayat 18 hinggalah ya hujung ayat. Sila hafalkan. Dan itu ayat muhasabah. Jadi kembali lagi pada perbincangan kita ayat ini. Sebagai penegasan daripada Allah, Allah menjelaskan bahawa Allah mengetahui perbuatan mereka, sama lain tersembunyi atau yang terang-terangan. Hukuman Allah di akhirat kelak tidaklah menjadi hilang kerana mereka memperoleh usia yang panjang. Tapi setiap kesalahan akan memperoleh hukuman yang setimpal. Wallahu basirum bima ya'malun. Nah ini bukan sekedar informasi ya. Ini di dalamnya ada wa'id. Di dalamnya ada warning. Ada amaran. Wallahu basirum bima ya'malun. Okey. Jadi di bawah saya muka surat 59 dalam buku kita, bangsa Yahudi merupakan manusia paling cinta untuk memperoleh kehidupan di dunia dan memang mereka berusaha mencapai hidup yang kekal itu. Sebenarnya mereka sendiri percaya akan adanya hari pembalasan, tetapi kerana mereka bersikap sombong, bangga dengan rasa kebangsaan dan mengabaikan ajaran kitab mereka, mereka berlaga seperti manusia yang boleh mencapai hidup kekal di dunia. Tidak ada yang kekal di dunia ini. Di dalam surah 55 ya, surah Ar-Rahman, Allah ada berfirman ayat yang ke-20 berapa? 25 ke 26. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ayat 26 dan 27. 26 dan 27. Kullu man 'alaiha fan. Tiap-tiap yang hidup di atas muka bumi pasti akan fana, perish. Tidak ada yang kekal. Okay? Pasti dunia ini akan hancur, akan berakhir hidup ini. Dan yang kekal hanyalah di akhirat. Di dunia ada amalan, kata Sayyidina Ali, tidak ada balasan. Di akhirat ada balasan, tidak ada amalan. Semua amalan yang dilakukan oleh seseorang di dunia ini semasa dia hidup, sama ada yang baik atau yang jahat, hatta sebesar zarrah sekalipun, dia akan mendapat balasan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Soal itu kesimpulannya, jangan meniru bangsa Yahudi ini yang tamak dan halaubat terhadap dunia.
kita sebagai mukmin carilah sebanyak mungkin karunia Allah agar kita melalui dunia tadi atau harta itu dapatlah mendekatkan diri kita kepada Allah sedekat-dekatnya dan mendapatkan karunia Allah yang lebih kekal dan abadi di akhirat nanti dengan cara menginfakkan sebahagian apa yang Allah rezekikan kepada kita sebelum kematian mendatangi salah seorang di antara kita. Bila tanda-tanda kematian datang, biasanya manusia akan menyesali diri, lalu dia merayu kepada Allah agar supaya Allah extend hidupnya sekejap saja, lalu ia berjanji, aku akan membelanjakan harta ini pada jalanmu ya Allah, dan aku berjanji akan jadi orang saleh. Tapi jawaban Allah pada surah 63 ayat 11, wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Okey, surah Al-Munafiqun tu. Rekan-rekan kalau boleh hafalkan surah itu, kalau tidak pun dari ayat 9 hingga 11. As a reminder bagi kita segera kita belanjakan apa juga yang Allah anugerahkan pada kita mengikut kemampuan kita sebelum salah seorang di antara kita didatangi tanda-tanda kematian. Masa itu manusia akan menyesali diri lalu berjanji kepada Allah dia akan membelanjakan hartanya. Tapi masa itu sudah kritikal. Keadaan masa itu manusia sudah masa sudah sempit dan dia tidak akan sempat kerana dia dalam keadaan semput. Cemana dia? Dia appeal kepada Allah. Ya Allah, please extend my life. Few minutes katanya. Dan dia kata, saya berjanji fa'asaddaq. Saya akan bersedekah dengan harta ini, wa akum minas salihin, dan saya berjanji akan jadi orang saleh. Apa jawaban Allah? Too late lah. Ayat 11. Wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Tadi dalam Al-Baqarah basirum bima ya'malun. Ayat itu sekarang refer kepada second person. Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan, bukan mengetahui. Tidak hanya mengetahui, merekodkannya dan akan membalasnya. Imma khairan wa imma syarr. Sama ada balasan itu yang baik atau yang buruk. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita semuanya usia yang panjang dan sentiasa kita dapat menggunakan usia ini untuk mengerjakan amal-amal yang saleh. Allahumma amin. Itu sajalah yang boleh kita kongsi pada malam ini. Wallahu a'lam. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Dah lebih masanya ya. Terima kasih. Tak ada soalan? Topik yang kita bincangkan. Tak ada ya, kerana sudah 10.30 ya. Terima kasih kerana sudah larut malam. Okay. Terima kasih kerana tidak bertanya, dan kita akan tutup majlis ilmu ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi